кезектерет. Ковальчук пас берет. Артпистеріңіз деген және Нагаевқа дұрыс пас шығаралмады. Енді қарымта шабуыл. Андрей Аршавин қазір Исаэльге тамаша пас шығарды. Бразилиялық футболшы қазір доптауын өзінен алысқа ұзатып алған сайлы. Андрей Аршавин және Исаэль қазір. Есеп 2-0. Уго Сильвейра бүгінгі кездесудегі екінші голды соғып отыр. Тыңнан ғана бірінші таймның аяғында алаңға шыққан футболшы бүгінгі кездесудегі үстемдік. Андрей Аршавин қазір Исаэльге пас шығарған. Исаэльдің бұл жолғы пасы және Уго Сильвейра Қазақстан чемпионатындағы кезекті голын соғып отыр. Қайталап көреміз. Нәтижелі пастың авторы Исаэль. Ал голдың авторы Уго Сильвейра. Бүгінгі кездесуде бразилиялық футболшы өте нәтижелі ойнап жатыр. Яғни турдың үздік ойыншыларының бірі атануы тиіс. Өйткені Исаэльдің қазір еншісінде бір гол және бір нәтижелі пас. Ал екінші голдың